humborsing ronghang nili bithunga konsensi long public city secretary sinili lemon bom asonak thaksi ko pai ke me pen pinong we nanga che tong dun do itu manpeng alhi sarpu osonlo alangli ke bithunga konsensi long general secretary ke hai alangli khonsing teron lasonak thaksi dolang bithunga konsistensi thak thak lo alangli mohon timung alangli general secretary assistant general secretary lo alangli lo lasonak thaksi APSLC kai ke ing tangkring nangji ke kache song along kai ke nanga paprang dun ver dong kam along kapang tangkring alangli Johnson ing tikathar alangli hilo lasonak thaksi ko pai ke me pen rong khang konsensi long alangli ke damtang mai phu ki khitang abang a president ki khitang abang lo alangli li dong kamsa la pulang li hilo lasonak thaksi nilidung ke do la ke tum paching honnai korte alangli la ke hambre na konsensi lo alangli jisuel hanse alangli ke APS husband kaching hon perfect banglo to tang te litum pinong we litum tokso bang mate itum chingki je thana puthak la bangke solar project litum karbiang long along le mate 18000 abighas mate along lake bang phan kom athe litum phan jongsi karbiarat tum phan jongsi kan hok thetan pholodang de litum kedeng dunjia kam dawe litum kedeng dun akanang sotawe athe non CMEM atum busame la kalbeng long autonomous council long non kachari bom ang hoi kidu tum busame lahai akimi kahino bangke nali tum busame tarlip pa mi pensi ajara saile dengji busame deng nangji rata phan pachini pa mi pensi ajara saida claim nangji athe nangli tum jongjong pen ajara saida pateng kai put bangke nangni lapen litum lahai solar project pu hormu ilitum kedeng pen litum karbiarat atum kuan si alilong jima kuan si alilong lema halahai bang ilitum ma thadam pami nangla ilitum kimisen ma kahinu ma mane angkur pen angkura pholong arbo ha achelon ha angjokan ilitum lahai alam bang ilitum chini dam pami nangji akit thuma ki dogma lahai bang chini pami nangji lahai yong si chini nei polotang te ilitum kedeng dunji akam dawe lapen ilitum malong jongsi lahai solar project jongsi dengunji polotang te ilitum along nonson kupli constituency longson hala beharia rong longson hala dakle bi pusame henone karbiarong along bangke ilitum tang thek inangelo ilitum pen prek jaka khailong mangsi ilitum claim damangpo athe ki claim nang je sondo piklang lapen nangli tum yong si lahai ke dengun tong ke bima mate hala separate botalis ing than pet dong ke bima di kalima kala di ilitum lahai project tong ke thema mate separate botalis kasemar tong ke thela separate botalis kasemar ke ilis labang ke itum khai phan isi ke jok wanji avar sai dalang hala bangke solar project ka bangke ilitum akhai phan kibir ji ne mate kahino ji ne mate kangbul dat poni hal hai alam dalang athe la solar project deng lo polotang te ilitum along rialong bangkeng sang aso tum ko anli ke bangji ladak na chungdaran chu tulu bangke cheng lok ang ton ilitum akhia darsi igli polatak ta ilitum compensation atang ka pen lok ilitum ihemirit coba pelang i dorde lapen mithang akhai ching thori dorde compensation pu bangke la bangke isi along likit jor la bangke anoten abang pu pusame chini thimelo lapen non autonomous council chari saratum pusame nale tum la separate botalis bangle simar paprang lansi ilam thengdan koklo bang chikro indi pu adim long sinita jongun po thik ne kamatha ateng lo de la puje 18,000 bikha di labang solong le ko an ya dang theji lapen haladak ilitum ko pisi ke long dunima lapen ko pisi nitum ke los dunima labang matha et pen karbing long autonomous council tum opinion mate public comment long pame pen mate resolution rip pame pen le labang so solar project aphan dimeklong pipon te busi nebangta ning thepon athe haladak amor sing ti so pen la dorsing rong hang tum ning je la puhin lo
litum karbi akai tum mate ladak lokel tum ke woreng war sai long dunji pusigi pu lasi labang so woreng war sai long alang tum kaning je ponai la pu lo 4 grade 3 grade si long dunji pu lasi ilitum dak emethang along leta cepek nang la lapen ilitum asakuri mate itum akame long don mangai 3 grade 4 grade lote labang chilon lepin alam lo lasi ilitum dim pinak ilitum a property lote itum si ajata sonta labang so a solar project pen hala non airport mate hala non mines and mineral hadaki forjidim ta a hoga ha pivek ji pulote itum karbia khai tum mate itum tribal tum anle long te pusi nilihin pen banga matha athe itum matha damni non karbilang pielong pustame karen olailo stame labang so karen mangai itum che thorlong le lapen hadak 100 kilometer ke ake joy piji pusi ningje gadi 100 kilometer pen abat anta parloji pustame no anda parlole lapen 100 kilometer anta ve non ke ladak adung arai ke dutum hansi karen bangke kipi ponchor lasi latum la karen alam mate la latum ladak karbilong lang pilong pustame 100 kilometer kipiji li non bangke hadake thangnat ta ake yoy bangke pipon pide lo lapen lokel tumhan lapen ilitum karbi khai tum pustame hadak woreng awar sai ke longdun puge kom o maximum 100% long pen itum 5% ta hadak chela khadam dorde 5% da long le lasi la bang so a solar project long ilitum 3rd grade mate 4 grade ke long dunji puke lake emang da chihir nang ne athela tum ke than tap lapen nitum along compare da me mopen pulo la karbilang pie long lapen lapu umrang so adim long bustame ilitum kwan silong dun ma halaso a hisabang nitum chela khapen nitum rat aphanitum than ni paklang ni lapen difu medical college long bustame ke chengko ke karbitum si long po ladak oreng war sai long dun po pu woi phit stame hadak bang ke long dun ing ro itum open ni pulo je 100% long ben itum 5% ve sin itum long dun lasi itum 5% pen 95% ke koma se cherai lo itum ben akaprek kiche ke bitum se cherai elo lasi eme thang adem se chepek nang lang eme thang a hormu se chipi nang lang eme thang a long le philang se chipi nang lang lasi itum bang ke sa kor mate ban kar ko kar phek ha barpi barso long kachiti ke chewar long se itum cho sapha du nang lang blote labang so asakuri ke choi pamati di lapen dothula ilitum silong leke peklo ilitum se dak mene aro itum permanent han pinang ne la sohor mu bang a project bang dengun nang to a project ke pawana opai ve ongte sita me temporary mate nitum la mene kopuma pui ho itum pene acheklo jon bang pene la son monthly hisab sin itum konsela tum busta me chichak dun ni lapen itum phan all karbeng lo ake joy acheklo jon bang aningkan bang matela las bang solar project la solar kedo tik bang itum all karbeng long phan bang ke ake joy pensi me bang piponi busi nilihin bang jong dun tung athemene a me ta long le along le ta pinang lang bre joy mo tidi lasi ladak bang ke itum all karbeng long han bang ke labang solar project bang ke me PhD pulut adon tin kiduk ke plang alam pupipin pen adon tin la hempi hemso hemplak sop angton hem kona hem ko an sidoma hala ana hem tame karena ke joy long eji phansi chuning ridino athemene 18000 bikha ke lage isi constituency si mate khabar si mate homosti si lage pek derlo pusi so solar project aputha alang litum aning hang ledal lingsi alang litum ke kamatha lingsi mane tangka joini alang litum lasu tangka suri fli 4000 crores pu laso tangka alang litum laso farman joini alang litum munit tumhan idum karbiara tumhan alang litum nang langle lapen nang matha thipin bensi bangsu tangka ke khok
ajo ini selang litum la so solar project ke dengi panalang litum tisik pon lo bon same litum dongka muka me PSLC tim pen pusuta labang so solar project pu thake litum same chikroy dunde lapen ke kadokowe karbing long arat tumanta labang so project pu thake chikroy dunde po pusi nilitum hin pen tame puthon ning the pon lo lapen ke isi morsing tiso alang li revenue IEM alang litum press meet ke dolong alang litum paklang pon lo je karbing long tame labang so solar project pu thak alang litum 10% ke ale long pon pu busi alang litum haladak press meet alang litum chepaklang pon lo pon sami isilam lang nam sinang central asor ben central sarkar dung si 80% abang alang litum cheradat po laban ke state atumang ta 20% cheradat po pulutang te karbing long karbing long tenmus council tem kuna persen sige long dun lang 10% na velo dake 0% sige bang pu ang litum ha mang ramero hala 4000 crores po ajo ini alang litum ekdom puma anu yang the si non labang so project fan alang litum cisik pon lo bonsta me alang litum isilama thadam ningji ke hada ke do ratum kisung ke phoyi lo ne ke bo philo ne alang litum labang matha pon ningji polo di labang so a project ajo ini alang litum 18000 bigha salong le alang num pijet po labang so along le kon ya dang ke thi litum mo ekai ke bang year ni tumi so mar sumar tum non ge tum kar bi khai dam danang chan bom lo lapen ge labang so long le yang si pidet pate itum asmar tum ko nalo ke do lang ke mo non non sak taxi ha airport phan me lang le apu pek lo lapen ge lapu ha kupini singason na thuta lang litung ge pegi phan selang num sik pon bom lo lapen ge son na taxi ka pek lo na melang litum long lipi pon bom lo prong tang te itum ko nasi ke do lang ke do thai se velo itum lasi karbing long autonomous council la tim karbing long pu kachekrong atum sitame alang litum aning hang ben le labang so amene serang hoi long lang litum kang ni litum rat atum sialang litum kapang ni luman ada par jab dun lo lapen ge alang litum la so bang mat hadam men si rat phan tame lang ponang ji polo lapen arjuna ni polo rat atum kupi opinion si ki pi ma alang litum labang Prangsi lang dat bensi lang tum la so project pu thak me lang dun lam don chit dog nei polo lasi nilihin pen ke la an si than biang long along he itum kar biang long along he di lapuson ason solar project pen ke cheng lok kar biang long arat afan mane kachenek rom hoy laso kachenek bang ke itum afan kar biang long along long liadang theu pumat kaita nang ka capture ji afan lasila soka capture ke alang tum ke polisi pen athema alang tum maning hang aling claim long le BJP a sarkar ke non karbiang long along elected ke do tum an pulote lake ke hai binong kali da pot kali madi lasi nitung sarkar si nang tuma phan ke nang ka pe hai lasi nitum maning hang aling nitum claim ji lasi karbiang long elected atum ke alang tum ke ang song pen kopi ma direction kroi dun data alang tum ke jogji athima alang tum ke hai binong da gali det lasi lasona project nang ki bi la ke karbiang long phan ke hingno pik binong karbiang long aphan ke nang ka chenek binong lapen nang ka capture binong lasi laswa project yong sidak nang bi vek lo pulote 15 kilometers square laswa dung arai ke lake ili ke choklem akhiti anta atheme bang velo kowi pen ke chenglok narikol punon sok sang punon munit atuma phanta lake mane aok apran hingno vek ji lake laswa ok apran da hingno po khiti bati da hingno po lapen laswa project pen angtan si munit ke bang bom po lasi lason ko pia pochi alang badu phanta advice and aid pen alang ning hang aling claim wadet lo lasi lason bang ke nitum ke APSLC ara datum ke nitum ke chedon dun thekte lapen unte wanang nei la hai project ke bang Rajasthan puno solar project adim bang ke adimak long masi pek pe ki pek ji gali bang chini pame lapen bang ke innovate advice gali bang ke
halong ka prega state punon a district punon kopini thedung ason nang biji pulote bangke ching wai pame ching sai pame ka ching wai ka ching sai si jata chok ji lasi innovate a decision ateng pulote lage pir thege chokun ede jima punili ma tha tengke lasi nitum APSL siarat ke lason ka ching wai ka ching sai penjong si pacunun pulote pacun che der not one way der not kalima di lasi nitum ke laso hin bangke nitum ke cedon de nitum ke ningge tip blo kamu kam tim pen nilita abang so along ki ninche don dunde puang thai che paklangi lai lo la solar project po bangke litum phan ke kena hok do itum langnam stame di solar project pro de la bangke kopima puji ho arni pen aso are gi bung pen angko la bang so light ke bonai si belek adim ke ponji pu temen angli tum lam stame solar project pro de la bangke accumulation of dust particle pu mane la song si dak la so solar jong si dak bilo prote hada ke effect back pu itum phan ke athema dak weather ta henulo ko mopi hok adak adima mata la ke kai ke mata aduk si pu athema arni pense deng tu si angko arni ke pe so thu mati di la so la ke deng pha ka pir the pensi pan energy dak thing pi thing prang abelo lason prote hada ke mu pen nili pu ke accumulation of dust particle mane hala aduk abes hadak do pu aduk abes dulu prote hada ko pilo muni tum hada ke dui phan ke kasik sak do kok pu muni tum ke reng phan sung pik poda na weather mata hinu dak poda ke ram the malang se de mun dak ke sop kai ke masela ania tur deng pong ke adiman bang ke kreng dang pu ke jat de it hada ke memi dat pu lan chutar la itu mat hasinang de bigas lok si 18000 bigas along desi ke cerai matha tha lamsu galila itum dak non dongka mukam long pusame di karbiang long atok anu ke tum ke longli denglim antai tum cibak mowe non ke alang tum yong sila puan la government tum nam la central government tum sila so an 1800 bigas along le na cerai la ke permanent na cerai thipu ge tum bang ke dak bang ke ko pilo itum long le non ke cetang de non nentai tum ce thek long lo di la puson te matha tha lason thak si along ke pegi la son alam ak piar julong la puson prote itu mat hasina nili pudam tu hala SDC movement hala son kachi chak do la tu jongsi central government pe lode nang tung jongsi itung company sor phan long le nang pek prote nang tung kopi election se ka patri ma kar biang long ke nang pangreng det pu hasu ke chak do tami hasu ke kar biara tum mane SDC movement tum ke japon misen aning hang de di CC hala bangke kroinde dalu teme non BJP government bangke rara phan ka peklang bangke develop piklo lai project deng lo te me pik popu landa gilang project ke bandet pocok lo to sistem hadak munir phan ka effect life opini ka parbaji bangga tum chinyam de na pen poisa ta ko ana krul pune pine tum non chak tang lo la so poisa en pulo te la ke kopilo ke ponji ke kar biang long along lesi pon le pumenti ke alai de bang ta dakar biang long phan pipe ke yusi bang ke bang ha nane golaghat district phan si ponji pu lason thak si angkola non lang pi project punon la non la hydro project di mini dam ta hol hanta ke long pon bang ke source ke long ke dakar biang long ka use bang ha bang a state apuson itum upilon de la CM kata ninjewia land belong to autonomous council pu a vilu les lo di ke long hormu dak si long ke cirai ha bang di apuson te itum ning oinang nema kar biang long bang ki duk non ko ane kisung ke chumu we ben cheng lo long le phelang ke tang te pen cheng lo di alang tum bang ke la ha poisa wan po kar biang long ceparo ka ipo mani so dapte 10,000 pinde di relief fund pen mani so dapte 5 lakh pinde tu ka cicu ke kar biang long po sia si cicu de lemti thu ben se pachar nulu mti di jo la jo ni tum non ke chikro ende angkum pen ni pulo dak yong senang bi kok lu pute surrounding area more than 15 km puni pini hala dak ada project bi kok pen 15 km adang ke jata chuklem nu pusegari lo bang hala Rajasthan pini bang ke reject lu lahai ke di reject adim lu bang tame kar binglong bang ke dengun kok dengun tangka jo ni pen dengun kok lo po siam bang pule po ninwe lege chuili kar binglong phan se wan pi pule po
Dami la so hamuyong si cerai det pulu te itum kata ke dudam long lelum ti la so long lelong ke. Kewan ke karbiang long fan lo hai. Oh. Kicu ke bang. Oh, apoy sa bang atum ke mani mana fan ke piru pe hai. Hala ko mapi ho compensation ko hai. Asware compensation e ki jor mati. Direct bunu dak si. Compensation por mung ke ki jor mati. Jo andala CM bang ke chepero kore po 1000 crore wan po karbiang long fan amek palu lepo. Kamene kana hok itu malong le kana hok bang ke mathalam de dalo. Apuson pulote itung ko pilogaman po karbiang long. Along le si 10,434 square kilometer be. Enon e phang pho inununa Asia company phang si 18,000 bigas. Ji ang konon la kang arbosti long ta dakta 20,000 ni pine kiti alam do la pensinga son along sa hadakta mine and mineral or la ki for alam hadakta 20,000 bigas along le si ki pek alam do pekbom pulote itu angkar long ko nasi dolamati long le ge alang siam bang pu hai long le ke chingjok dat pu si mang humi me la halam ke di long le ke chingjok pu la long pen det lang kar ji long Kalah. Oh. Singjok. Oh. First time lo. First time lo siam bang Oh. na song si long le ke chingjok le dong ka area ta chingjok te me hente Kalah. di jo la hai ke muni phang kapal Kama masih Oh. ada long le. ase la halam mo aphi si nilin ben ke than pon je pu thak bangala pulo solar project pu thak ya semet pet karbiang long rat bang ke dengdun det la ke tangka joine lo jasemet pet bang ke karbiang long autonomous council sor ki duk ong joine lo alang li tum thang chu sona veder lo thang chu claim sona veder lo la pinya project wan po company phan long le ga chu jor tangka pensi alang li tum bang ke hem chipa plang po kupia hem ma design cikuri po alang li tum chikim po chirak po tasona sai si claim lo jasemet pet bang ke alang li tum 4,000 crore atangka alang litum la soa atangka kicu dunglong ya pan inut pen penangan akro la kuti atangka alang litum kicu dunglong ya pan la tangka joine si alang tum kadang sosai tamegi kedeng dun amek chon lor la rasun si theklong lo jasemet pera bangke itum la bangso akro la kuti atangka ke tum long dun de itum ke kan hok doni ke ilong le e phelang e hem iritsi halat so dim long ke na hok dun po la si jasemet pera bangke karbiang long arara bang non kachini nei bangke la so pu thak bangke litum nang nelo athela bang so long le pitang lo pulutang te litum kachilong ye thaya bangke itum sumpigi itum along ka pregalong itum karbiang long ke long athaya bilu bang chini pa menangi la si jasemet pera bang so solar project ke wana bangke itum chini nangi la bangke alang litum tangka joine cho tangka kar ye joine chot la penalang litum han son jongdam nang ilang litum son khe kaching hon bulutang te la puson sai claim kredeji ba claim yi pusta me rat de rafan charju nangi alang litum han tame alang litum han ke ilitum si ke pehai binong ilitum si alang litum han halada misena kam claim mot bu si ilitum ka chotoy dun pensi wood jok penselang fan pehai mo same alang litum nona bang ke claim thu bang ke rat de rafan duk nang kang hoy la puson sai si claim rong la si jasmet pera bang ke PSLC pen ke jongnun kang tung bang ke la bang so a solar project along abangke nitum che donun thek labangke tuliram rong hang alang li non kachari bom CM lapen Omar Singh tiso alang li tum le labang hai along le ke ka khuli ta kali lapen alang li tum le ka pinchong along le ta kali lake ili tum karbiang long ke itum han arnam nang thik tanglo la son dak taxi arnam pen nang thik son dak taxi li tum han me travel area ili tum karbiang long along tamil tum siksidur arondo la si kupima bang Assam state government pen nang ping kharat teng pen central government pen nang ping kharat teng pen karbiang long ar loke la pusona sai nang paklem tap nang paklem thru ke la ka chokche athe tuliram rong hang CM le la puson along le kabunai kapaching jok along le kali lake ilitum karbiang long along le lake ilitum serang long binong sarsaratum ithan labang so alam tame ilitum karbiang long ke serang long iltum kupi make nangji do labang so long ri long iltum cari calon pon peme nangji labang ke lasi BJP sarkar phan kechok che puke iltum na dakta iltum thegam long dak lo lasona taxi solar project choche iltum theglong lo penangan a company tum han ke jor tap la puson long le ke jor la puson do ulang lasona taxi solar project chote kali lo lasi itum karbiang long rat bang nona bang manghunang ne lapang so lama ke tum rat der phane karjuta li lapen
haladak kidu vek adimak long kidu vek arat tum sami labang so sai ka chesong tami denglo chedon dek thia sai tami alang litum chebaklang lo social media lang tami just tami alang litum chedon alu palang litum social media long press meet ke phat ninje ka ninje la kya hokali lasi non radde tami litum dong kam APSLC team tami labang so lam por bangkin tum chebaklang nang koklo nitum labang so lam por bangke solar project abang ke tum nona bangai chedon thek thi pusin tum chebaklang pon rintilo kalimadi itum ladak dong kam APSLC team ben ke solar project abang ke tum chedon nek the hathe labang so along ri labang so akarbi along leke itum labang so nahok tang lu pulo tang te kemi phana bang ke litum avelo labang ke danghan pitang lu pulo tang te litum ke kachelong phane sumpik non PPP na ku peningsi bihari bongali tum kiche so tum nonang ke dud nungsi tum kiplungi phan itum chiturok so ni theklong lo la si just met pera bang ki jutsi bang ni kapre kalam ke lien elo palidam de lo just me nona bang ke itum APSLC phan si litum vote ke jok bang tin ni nang pu lalo pu tang te litum chipa chong thek pul tum kar bilong ri itum malong itum masar jai ka thar do non MP election alang li phan asonson le pe hai dung no potang te la hai akisum ke boy pu thak ana bang ke ilal alang li si litum phan ne pe jok pan pu busi ka dog ve kar beng long rat phan ta chuning ri pon lo la si itum masar jai ka thar phan MP election pen litum papa hai dung nang alang li le litum phan an so se reng dok reng ni pen kar bi khei la peng long so ana phan nang pa do long pu la si litum kenang je bang ke litum vote ajak kong bang chepang bo beden nang pupusin ang litum manchuning rilo lah son litum pini la son ke phunang kokta litum vote ke jok ke chok che join nelo la si pinong we la puan si pajut pan kok ta chok bugadi la si pinong we la bangso nang kelang la bangso